Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, Rogério Araújo Mendonça, husu ba funsionáriu no forsa traballadór iha SEFOPE atu servisu ho responsabilidade hakru'uk ba lei. Ba jornalista sira tersa-feira semana ne'e hafoin hala'o enkontru ho empregadór Japaun iha salaun SEFOPE Caicoli, Rogério Araújo Mendonça apela ba funsionáriu no forsa traballadór hotu iha SEFOPE tenke servisu ho responsabilidade no mós tenke hakru'uk ba lei, estatutu funsaun públiku ne'ebé maka iha. Ha'u hanoin primeiru mak ne'e, ita tun nia mensajen ba iha daudaun ita-nia funsionáriu, ba iha daudaun forsa traballu, iha daudaun Sekretáriu Estadu SEFOPE ida-ne'e. Ita presiza, liuliu, ita presiza mak ida-ne'e, servisu ho responsabilidade. Ita hotu-hotu tenke hakru'uk ba lei estatutu funsaun públika, saida mak direitu funsionáriu nian, saida mak direitu devér ita-boot sira-nian, ida-ne'e mak tenke hala'o. Depois, ida ikus liu mak ne'e. Komunikasaun, kooperasaun, kolaborasaun ne'e importante. Atu susesu iha ministériu ida, presiza ita-nia komunikasaun, kooperasaun, kolaborasaun. Tuir nia, komunikasaun, kolaborasaun no koopera malu ne'e importante tanba atu hetan susesu iha ministériu ida presiza iha komunikasaun no kolaborasaun di'ak ba malu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.